Sont et que le Christ va revenir à la fin des temps. Ça, c'est une vérité. Voilà, le Christ va revenir. Voilà, donc, et cette seconde venue est appelée la parousie. Donc, c'est-à-dire la manifestation du Christ glorieuse. Voilà. Donc, et le retour du Christ est clairement attesté dans le Nouveau Testament. Voilà, donc, dans les évangiles, par exemple, Jésus va dire, ben, alors on verra le Fils de l'homme, voilà, venant sur les nuées du ciel avec puissance et grande gloire. Matthieu 24, 30. Voilà, de même, lors de l'ascension, hein, les anges ont déclaré aux apôtres qui étaient là et qui regardaient le Christ monter, et dit, mais, alors, et ce Jésus reviendra de la même manière que vous l'avez vu s'en aller vers le ciel. Acte 1, 11. Et les apôtres ont profondément vécu dans l'attente de ce retour, hein. Saint Paul, en l'occurrence, qui dit, ah, le Seigneur lui-même, à un signal donné, va descendre du ciel. 1 Thessaloniciens 4, 16. Voilà. Enfin, voilà le dernier livre de la Bible, l'Apocalypse, qui conclut par cette parole d'espérance. Il dit, mais oui, je viens bientôt. Donc, bibliquement, voilà, le Christ va revenir et nous y croyons qu'il reviendra à la fin des temps. Ce sera une belle rencontre, j'espère bien. Le Christ, il reviendra, ça c'est une certitude de foi. Alors, ces derniers temps, nous avons vécu quand même quelques prédications qui ont mis la peur sur les réseaux sociaux ou sur d'autres médias sociaux. Et il me vient à l'esprit en 2000, en fin 2025, un Ghanéen qui a dû construire sa pirogue parce que pour lui, le monde allait finir immédiatement par le déluge. Et tout cela a fait beaucoup de bruit sur les réseaux sociaux et certainement, il y a des gens qui y croient. Et il ne faut donc pas, selon notre foi chrétienne, s'alarmer de telles annonces, si je comprends bien. Non, il ne faut pas s'alarmer parce que les annonces alarmistes sont, et comme je l'avais dit aussi tantôt, hein, fondées le plus souvent sur une lecture fondamentaliste des textes sacrés. Voilà, donc le langage public est le plus souvent un langage imagé. Voilà, donc souvent, certains prophètes veulent vraiment jouer sur les esprits de ceux qui écoutent, de leurs adeptes, en semant par exemple la peur et la confusion. Alors donc, bien évidemment, cela nous éloigne d'une foi espérante, hein, d'une foi qui espère. Nous croyons plus, voilà, à ce moment-là, à un Dieu violent, là, plus qu'à un Dieu qui est capable de nous transformer ou bien de transformer le monde pacifiquement. Alors, il faut éviter les dérives, voilà, qui consistent voilà, à faire croire que les choses vont se passer telles que décrites, par exemple, dans le texte sacré. Donc, il faut avoir de la réserve quant aux annonces trop osées, quoi. Voilà. Ces annonces, quand même, manifestent que les gens attendent ce jour-là. Bon, attendre, c'est pas qu'ils se sont forcément préparés, mais est-ce que on peut, selon notre foi, s'attendre à avoir une date pour pouvoir mieux se préparer? Alors, une date, et je pense que Jésus lui-même a évité de donner une date parce qu'il a dit que pour la fin du monde, le Fils de l'homme lui-même n'a pas une idée de ça. C'est dans le secret bienveillant du Père. Alors donc, il faut comprendre que le Christ n'a pas trouvé nécessaire de nous donner une précision sur la fin du monde. Voilà. Et si c'était nécessaire, il nous aurait donné, voilà, cette précision-là. Il faut simplement se préparer en étant vigilant, comme le Christ nous l'a recommandé. Voilà. Et l'Église ne prend pas la responsabilité de donner une date de la fin du monde à partir du moment où le Christ lui-même a voulu se réserver sur la question. Voilà. Ok, merci. Ça veut dire qu'on ne peut pas connaître le moment, il ne faut pas chercher à connaître. L'essentiel, c'est être prêt à tout moment. Voilà. Ça peut être dans une minute avant notre sortie de ce studio, ça peut être demain, ça peut être après-demain, ça peut être encore dans une année ou dans 1000 ans. De toute façon, comme dit le texte biblique, pour le Seigneur, 1000 ans est égal à un jour et un jour égal à 1000 ans. L'essentiel, c'est d'être toujours prêt et vivre dans l'espérance. Alors, nous allons maintenant passer à un autre point de notre entretien, c'est-à-dire que nous nous préparons à ce retour du Christ qui va marquer la fin des temps. Et la grande question qu'on se pose, c'est sur le comment ça va se passer. Que se passera-t-il à la fin des temps quand Jésus va revenir? Alors, il y a un certain nombre de réalités qui sont censées se passer. Voilà, donc au retour de Christ. Alors, d'abord, il y aura la résurrection des morts. Alors, donc, tous les morts vont ressusciter, bien sûr, avec un corps glorieux, semblable à celui de Christ. Voilà, le corps est un corps qui a des propriétés, voilà, et telles que par exemple l'impassibilité, corps qui n'est plus capable de souffrir ou de mourir. Voilà, un corps marqué par la clarté, parce que bien sûr, voilà, c'est un corps qui reçoit la gloire du Seigneur. C'est aussi un corps agile. Voilà, donc il y aura une parfaite harmonie entre l'âme et le corps. Le corps va se soumettre parfaitement à l'âme. Et il y aura aussi la subtilité du corps. C'est-à-dire le corps deviendra spirituel sans perdre son aspect, voilà, et son aspect corps visible. Voilà. De même que aussi la rationalité, c'est-à-dire seront capables de connaissance, seront capables de liberté et de volonté également. Donc, il y a d'abord la résurrection des morts. Ensuite, il y aura le jugement. Voilà, donc toute l'histoire humaine, voilà, sera dévoilée et jugée. Voilà, donc il y aura la glorification des justes et aussi, bon, la condamnation des impénitents. Voilà. Donc ça, c'est la deuxième chose. Et la troisième chose, c'est que le monde est transformé. Nous aurons maintenant vraiment le royaume de Dieu plein. Voilà, donc un monde nouveau qui ne connaît ni violence, ni souffrance, ni mort, et vraiment qui correspond à la volonté du Seigneur parfaitement. Voilà, donc voilà quelques éléments, ou encore les éléments fondamentaux qui vont entrer en ligne de compte, voilà, lorsque le Christ reviendra. Ça, c'est quand même de grandes choses qui vont se passer. J'ai envie d'avoir peur parce que le Christ reviendra, nous ressusciterons avec nos corps et notre corps va rencontrer notre âme et nous serons tous vivants mais transformés. Et chacun va rencontrer le Christ et rendre compte, n'est-ce pas? C'est ça. Que veut dire rendre compte pour ce jugement final? Alors, et je pense que l'évangile de Matthieu au chapitre 25 donne un peu une idée de comment va se passer le jugement. Alors, c'est-à-dire que la vie de chaque personne sera mise à nu, voilà, devant le Seigneur. Mais en réalité, tout se passe comme si c'est le jugement, c'est chacun qui se juge, puisque c'est les actes qui parlent, soit pour mettre les uns, voilà, te mettre d'un côté ou de l'autre. Alors donc, c'est-à-dire que c'est notre propre vie qui constitue en réalité le jugement. Le Christ ne va rien inventer pour nous imputer. Voilà, il regardera ce qu'a été notre vie. Voilà, les actes vont parler. Voilà, donc le jugement consiste effectivement à regarder les actes, voilà, et de trouver la, de tirer comme en conséquence, voilà, donc, et là où nous devons nous orienter. Y a-t-il raison d'avoir peur s'il faut être jugé et rendre compte de ses actes? Et je ne crois pas, parce que le Seigneur n'est pas un juge prêt, par exemple, à frapper. Parce qu'il y a aussi le jugement et il y a aussi la miséricorde du Seigneur. Voilà. Et même ceux qui auraient accompli de bons actes seront en définitive sauvés par la miséricorde du Seigneur. Parce que c'est en vertu de cette miséricorde qu'on a pu accomplir, voilà, de bons actes. Il n'y a pas à avoir peur parce que le Christ, il est juge, mais il n'est pas juge unique. Il est miséricordieux, il est Dieu. Il ne faut pas avoir peur parce que les moindres actes de bonté que nous accomplissons sur la terre sont vus comme un trésor devant le Seigneur. Le Seigneur apprécie les petits gestes de bonté qui sont en nous. Voilà. Voilà qui rassure. Merci beaucoup, monsieur l'abbé. Je rappelle à nos auditeurs de la radio Notre-Dame du Sahel et à tous ceux qui nous suivent à travers notre page Facebook que nous sommes dans l'émission Au cœur de la foi. Et c'est avec l'abbé Patrice Sawadogo, professeur au Petit Séminaire Notre-Dame de Nazareth. Et la question abordée, une question intéressante, c'est sur la fin du monde et le retour du Christ. Est-ce qu'il faut avoir peur ou vivre dans l'espérance? Donc, nous allons dans quelques secondes écouter la question des auditeurs, puisque nous rappelons que vous pouvez appeler et poser vos questions et c'est très essentiel de vous écouter, vous aussi, nos auditeurs, nos auditrices, pour pouvoir toucher au fin fond de vos préoccupations sur la question. Donc, nous allons, après avoir soufflé en musique, prendre quelques appels s'il y en a, ou lire quelques questions sur notre page Facebook. Au dernier jour du grand retour. Nous allons rencontrer. Notre page Facebook, posez directement vos questions. Zachary Kinda, qui est à la technique, nous aidera à transmettre vos questions pour que nous puissions les répondre. Donc, nous poursuivons donc notre entretien sur ces questions du dernier jour, des derniers temps, encore appelées les fins dernières. Alors, beaucoup, beaucoup, beaucoup associent la fin du monde à des catastrophes. Est-ce vraiment une lecture chrétienne de cette fin du monde, monsieur l'abbé? Non, je ne pense pas que ce soit la bonne lecture. Voilà, que de voir la fin du monde de manière catastrophique, voilà, comme vous le dites. Parce que, en fait, l'Église pense à une transformation du monde. Voilà, donc l'Apocalypse va dire, voilà, qu'il y aura des cieux nouveaux et une terre nouvelle. Alors, cela signifie que la création sera renouvelée, voilà, et libérée de tout mal, libérée de la mort. On dit: Dieu sera tout en tous. Alors donc, cette perspective-là donne une dimension, voilà, en fait, cosmique au salut. Ce ne sont pas seulement les hommes qui seront sauvés, mais c'est l'univers entier, voilà, qui, voilà, et sera sauvé, comme dit saint Paul, tout sera récapitulé dans le Christ. Voilà, donc il faut voir cela comme vraiment une grâce que Dieu va nous donner, une destination vraiment fidèle, ou en tout cas un destin de bonheur, et un monde qui sera délivré de toute cette souffrance que nous voyons. Mais ça sera accompli par la puissance de l'Esprit du Seigneur. Voilà, donc et il faut voir positivement la fin du monde. Et il ne faut pas regarder, voilà, et les tribulations et, voilà, toutes les souffrances qui sont annoncées. Voilà, et ces souffrances ne sont rien par rapport voilà, à ce royaume dans lequel le Seigneur va nous établir lorsqu'il va faire toutes choses nouvelles. Voilà. Donc c'est de cette manière qu'il faut voir selon la foi. Voilà. Sinon, nous n'aurions pas, voilà, en face de nous, ou bien en tout cas avec nous, un Dieu qui est bon. Voilà. Ce que Dieu a créé, il a trouvé que c'est bon et Dieu va achever la rédemption du monde. Voilà. C'est dans ce sens-là qu'il faut voir les choses. Mais aujourd'hui, on voit que la fin du monde et toutes ces questions-là est devenue un fonds de commerce pour certains faux prophètes qui, s'ils ne passent pas de porte à porte pour inquiéter les gens et leur soutirer quelque chose, utilisent les moyens de communication modernes d'aujourd'hui, notamment les réseaux sociaux, pour annoncer, attirer l'attention sur eux et puis pour alarmer la situation. En tant que chrétien, que faut-il penser de ces gens qui nous annoncent coûte que coûte des dates? Bon, et je pense que le Christ lui-même, en parlant des fins dernières, en annonçant et toutes les difficultés qui vont survenir, et, en fait, nous a dit en même temps qu'à ce moment-là, des gens viendront et diront, voilà, et le Christ est là, il est là, il est ici, et le Christ, Jésus a dit: n'y allez pas. Alors donc, il faut comprendre que ces personnes qui font ces annonces, et ce ne sont pas des personnes méconnues du Christ. Le Christ avait prédit ça. Si nous connaissons les Saintes Écritures, nous allons faire un bon discernement de tout ce qui se passe dans le monde. Jésus nous a avertis sur pas mal de choses. Alors, si lui-même, en tant que Dieu, connaissant tout, il s'est réservé sur la question, nous ne sommes pas fondés à croire en quelqu'un qui vient donner des dates. Alors, il faut croire simplement que ce sont des personnes peut-être qui prêchent pour leurs propres intérêts. Voilà, donc, ce n'est pas sûr qu'ils le font pour Jésus. Voilà, s'ils le faisaient pour Jésus, la réserve allait être de mise. Voilà, donc, et pour nous chrétiens, nous devons beaucoup faire attention à toutes ces choses, toutes ces annonces, voilà, qui peuvent vraiment nous dérouter et nous mettre vraiment à côté de ce que nous dit, voilà, la foi de l'Église. Alors je pense que si nous écoutons très bien l'Église, qui est notre mère, nous n'allons pas nous perdre. Voilà, la parole de l'Église suffit, voilà, à nous sauver, si je peux dire ainsi. Alors donc, à tous nos frères et sœurs qui, voilà, qui reçoivent ou qui rencontrent des prophètes de ce genre-là, alors donc, Il faut faire beaucoup attention. Renoncer à croire, en tout cas, à ces prédictions qui donnent des précisions, qui donnent des dates. Il faut beaucoup faire attention. Le Christ ne nous a pas mis sur ce chemin. Voilà. Merci bien, monsieur l'abbé. Le Christ ne nous a pas mis sur le chemin de l'inquiétude, mais plutôt le chemin de l'espérance. Alors, est-ce que vous pouvez nous donner à nous autres auditeurs et auditrices de la radio Notre-Dame du Sahel des astuces pour pouvoir nous préparer à cette fin du monde? Comment faut-il préparer la fin du monde et le retour du Christ concrètement? Alors, donc, d'abord, il faut pas trop se fixer sur ce grand retour du Christ là. Et il faut savoir que avant ce grand retour, le Christ nous visite à tout moment. Et la fin du monde est d'abord personnelle. Voilà, donc, c'est-à-dire que le jour où le Christ viendra nous prendre, c'est notre fin du monde, en attendant la résurrection, voilà, des corps, voilà, à la parousie. Alors donc, si le Christ ne nous donne pas des dates, c'est pour que nous puissions vivre dans la vigilance. Ça, c'est très important, être vigilant. Et pour être vigilant, la première des choses à faire, c'est qu'il faut être quelqu'un de prière. Voilà, et prière, pas nécessairement passer beaucoup, beaucoup de temps à prier, mais c'est de rester connecté, voilà, avec le Seigneur à tout moment. Voilà, qu'il n'y ait pas de moment où nous sommes déconnectés, par exemple, de Jésus. Ça, c'est une manière de se préparer. Voilà. Ensuite, il y a aussi les actes de charité. Parce que le jugement dernier va se fonder sur les actes que nous avons posés sur la terre. Alors, il faut tout faire pour que les actes de charité, de bonté, de solidarité, les actes d'amour puissent en fait abonder dans notre vie. Voilà, ça, c'est aussi une autre manière, voilà, de se préparer. Voilà, donc, et ensuite, il faut, voilà, mettre loin de nous les peurs inutiles. Voilà, donc si le Christ nous dit : « N'ayez pas peur », il n'y a pas de raison que quelqu'un vienne nous donner une parole qui nous met dans une psychose. À ce moment-là, on n'écoute plus la voix de Jésus. Jésus a dit : « N'ayez pas peur. » Voilà ce que je peux dire, voilà, par rapport à cette question. Merci beaucoup, monsieur l'abbé. Nous tirons vers la fin de notre émission, de cette première partie, puisque nous allons la reprendre ensuite en mooré. Et nous voulons donc, pour conclure cette partie en français, vous donner la parole pour que vous nous donniez une dernière parole forte sur la fin du monde et la préparation à rencontrer le Christ en son dernier retour. Alors, donc, et à la fin de cette première partie de l'émission, ce que je peux dire en conclusion, c'est que la fin du monde ne doit pas être abordée avec angoisse, mais avec foi, avec espérance. Le Christ reviendra bien sûr, c'est une certitude, mais ce retour-là ne doit pas être attendu, voilà, comme une catastrophe, mais plutôt comme la rencontre ultime avec celui qui est tout amour, celui qui nous a aimés et qui nous aimerait jusqu'au bout. Alors donc, la fin du monde est en réalité le commencement d'un monde nouveau. Voilà, et cette fin révèle le sens profond de notre existence. En réalité, on doit croire que c'est ça. C'est vraiment chose, l'accomplissement de notre existence. Si on voit les choses comme ça, heureux sommes-nous. Nous sommes faits pour Dieu. Ainsi, voilà, donc, plutôt que de vouloir chercher à savoir quand, le chrétien, voilà, est appelé à vivre dès maintenant dans la lumière de cette promesse. Car comme nous rappelle les choses de l'Écriture, alors voici que je fais toutes choses nouvelles. Voilà, donc il faut garder cette espérance. C'est vraiment la parole que je laisse aux auditeurs. Merci bien, monsieur l'abbé. Chers auditeurs, auditrices de la radio Notre-Dame du Sahel, ce soir, comme vous venez de l'entendre, nous avons compris une chose essentielle. La fin du monde dans la foi chrétienne n'est pas d'abord une catastrophe à redouter, mais une rencontre à espérer. Oui, le Christ reviendra, ça c'est une certitude. Mais non, cela ne doit pas nous enfermer dans la peur ou les spéculations que nous entendons ça et là. Cela nous appelle plutôt à vivre autrement dès aujourd'hui, à prendre sérieusement le temps de nous dire : nous allons vers une rencontre, il faut arrêter le mal. et s'engager résolument sur le bien parce que nous ne savons ni le jour ni l'heure. Et vivre dans l'espérance, c'est espérer que quel que soit ce que nous serons en face d'un Jésus miséricordieux qui va, à partir de nos actes, décider de ce que nous allons être ou où nous allons aller par la suite. Vivre donc dans la responsabilité en construisant un monde plus juste avec toutes les autres personnes, car Dieu nous a confié ce monde à cultiver, ce monde à transformer. Ce qui doit nous préoccuper le plus, c'est construire ce monde et le transformer en paradis. Il faut donc vivre dans l'espérance en sachant que notre histoire a un sens et une finalité. Merci donc à notre invité, l'abbé Patrice Sawadogo, pour les différents éclairages. Merci à vous tous, chers auditeurs, auditrices, chers internautes. Merci pour vos réactions. On n'en a pas eu beaucoup, mais nous savons que beaucoup ont laissé des likes. Ça veut dire qu'ils nous suivent. Merci beaucoup à vous pour votre fidélité. Alors, au lieu de se demander donc quand est-ce que la fin du monde viendra, posons-nous plutôt cette question. Si le Christ venait aujourd'hui, dans 2 minutes, 3 minutes, dans quel état il trouvera mon cœur pour le jugement? Et excellente soirée donc à tous et à toutes. Restons dans la paix et à très très bientôt pour nos prochaines éditions. Merci. Bʋʋda daare, bʋʋda daare, ned biiga wat n siga ne zɩɩr kãsenga t'a malɛk rãmbã yãagda ye. Ad yaa bʋʋda yell la d gomd wɛ. Bʋʋda daare, bʋʋda daare, ned biiga wat n siga ne zɩɩr kãsenga t'a malɛk rãmbã yãagda ye. Wakat kãnga dĩmã na n zĩnda b naamã zaoor zugu ye tɩ ninsalbã fãa wa tigim bãmb taoore tɩ b welg b taaba warum kɩɩm sẽn bakda fe yãmse ne pirado ye. Nonglem tõnd solgr naab la Wẽnd wɛ. Bʋʋda daare, bʋʋda daare, ned biiga wat n siga ne zɩɩr kãsenga t'a malɛk rãmbã yãagda ye. Yãmb sẽn kelgd sõsg ninga d tẽebã pʋgẽ, d tẽebã pʋgẽ yaa yãmb sõsga. M saam-biisi, radio kogl zãnga la saag sõngmã Mariam Sõng radio a kelgdba. D pʋʋs-y la ne woto Wẽnde ne dimaasã d leb n le sega taab rũndã dimaasã n na n le sõs ne taaba d sõs kãseng ninga d sẽn mi n kelgda wã tɩ yaa d tẽebã pʋgẽ tɩ d mi n tikd gom zugu d tẽebã gom zugu n sõsd ne taaba. Rũndã d sõsgã na n yɩa dũni saaba zugu. Dũni wã na n sayame la dũni wã saabo Krista na n wayame bɩ b waangã na n viigame la b waangame a na n yɩa wãn to-to. Yaa sõs-kãngã la d koe zugã rũndã d tõeame n bool n sok y sogsgã aya la y tõeame d page Facebook zugu aya n gʋls y sokrã tɩ d na sõng taab ne lekre tɩ rũndã d reegda nin-kãsenga sẽn na n sõng tõndo sõs-kãngã zugu yaa l'abbé Patrice Sawadogo sẽn yaa komba gʋʋnda n be Petit Séminaire Notre-Dame de Nazareth Buro wa yugi kaane. Dɩla yaa bãmb la d na n sõs ne taaba d koe-zug kãsengã zugu. D miame tɩ tõnd tẽebã zãmsg pʋga d sẽn wa maand la mus kareng namba bɩ neb nins n karem b catéchèse bɩ théologie wã zãagã b togsd lame. Tɩ Krista waanga na n yaa bõn-bãn kãsemse n na n maane aya tɩ sɩbr sõng yetẽ tɩ tẽngã na n miimame aya la wakat kãngã zab bɛd-bɛda na n gudg ninsaalbã ne taab sʋka tɩ neb kẽer tikd rẽnda aya n dat n kẽes rabeem tẽedbã sũurẽ bɩ neb nins me sẽn pa tẽedbã sũurẽ tɩ gom-kãensã a kell n kɩt tɩ tõnd dũni wã yik n yasa a selle ne rabeem kãsenga rẽ yĩnga waooto fãa na n maana n bɩ pa na n maane a Krista b na n wayame la b waangã na n yaa n wãn to-to b sã n wa watẽ yaa bõe ne bõe n na n maane zaab kãngã d na n paama vẽenem yel-kãnsã fãa zutu pa sẽn na n kẽesd d sũyã pʋsẽ rabeem aya bɩ tags yood ye yaa sẽn na n kɩtɛ tɩ tõnd tẽebã a paam vẽenem n paase tɩ d sũurã yals zĩk yɛnga la d sũurã kẽ Krista saagr pʋgẽ tɩ tõnd tẽedbã d sã n gẽegd Krista d miame tɩ sẽn wa n yaa to-to bãmb sẽn yaa tõnd pɩ-kɩɩm sõnga pɩ-kɩɩm kãsengã b na n sõngame tɩ d põs yel-beedo tɩ d põs zu-beedo tɩ d põs zu-bʋk buud fãa la d sẽn tar n debd zĩig ninga yaa dũniyã bɩɩng zugu dɩl émission kãngã sõs kãngã d sẽn kelgdã d na n sõsa ne taaba minit 60 pʋgẽ dɩl wala m sẽn yeel sɩngrẽ wã y tõeme n boole aya d bãngã zugu yaa zaalem la tãabo 69 69. Aya ra zoe rabeem ye bool yã tɩ d paam n bãng yãmb sẽn dat n bãng bũmb ninga yel kãsem-kãngã tõnd tẽebã yel kãsem-kãngã zugu dɩlla wala m sẽn togsã sõsgã na n yɩa ne a l'abbé Patrice Sawadogo tɩ d pʋʋsd b neb waango la d zoe n pʋʋsd b barka a vẽenem nins b sẽn na n kõda aya l'abbé ne waango. Pʋʋsd la bark wʋsgo wʋda neb nins fãa gill sẽn kelg tõndo aya e radio kogl zãng zugu saagr maam Mariam sõng radio zugu ou bien bɩ Facebook pʋgẽ. Alors l'abbé y barka d miame tɩ rasmã noorã bɩ ya wakat buud fãa nebã sʋkda b mens n getẽ Krista na n wa yam bɩ pa na n wa b togsd lame tɩ dũni wã tara a sẽn na n sa daare la b sã n wa togsd tɩ dũni wã na n sayame wakat ninga yaa rabeem tõnd datame tɩ yãmb togs tõnd vẽenega tɩ d bãnge b sã n wa gom tɩ dũni wã na n sayame yaa bõe yell la b gomd taki tõnd tẽebã pʋgẽ koe-noogã pʋgẽ aya la tigim zãms bɛda fãa pʋgẽ. Ah, masala bar wul na pusi barke sukra yĩnga la dɩlame tɩ m deng n yeel bal tɩ sã n gom dũni wã saaba yella d miame tɩ gom zug-kãngã yel n tõog n sɩd wɛgsa ne yɛl sẽn yaa vẽenes vẽenese tɩ d yamã gãande wakat ninga a yaa toogo la baasg zãnga tigim tara karengo dũni wã saab poorẽ wala yãmb yeelame tɩ neb kẽere dũni wã pʋgẽ me yetẽ a woto dũni wã na n saa woto wakatɛ woto la woto n na n maane tigim me tara wala a sẽn tẽede la a sẽn karem rẽnda zugu dɩla sã n gom dũni wã saab yelle yaa tɩ bõn tɩ tõnd tẽebã pʋgẽ la ne me Kirista be sẽn wingdo yaa tɩ dũni ning tõnd sẽn be a soab pʋgẽ wã a tarame na n tʋg n ta zĩiga wakat sẽn na n wa yalse. Donc tɩ yel nins fãa sẽn maanda pʋgẽ yaa yɛla sẽn na n tɩk n lebg bũmb to dɩla tõnd sẽn be ka tɩ d rogdame tɩ d bɩtame n namsdẽ aya wala n koondẽ bɩ d kiidame ade yel-kãensã fãa yelle yaa bũmb sẽn na n wa tall tɛka donc dũni saab wala yẽl na wa saabẽ wala yaa woto la tigim sẽn tẽeda. Sɩda barka tõnd sẽn wa yaa kɩdsã b sã n gomd dũni wã saab yelle neb kẽer yetame tɩ yĩngrã ne tẽngã na n lagma taab n pok taaba aya tɩ tõnd fãa med n lebg zaalem neb kẽer tɩ no yaa bug kãseng n na n yik n yõog dũni wã fãa tɩ fãa lebg bug zẽedo aya neb kẽer yetame tɩ yaa koog kãseng n na n wa bui n dũni wã donc woto fãa yaa sẽn n ket n be tõnd nebã fãa yame sã n ne tõnd tigim kõmba yaa wãn wãn la tʋʋmdã na n yɩ. Yaa sɩda tõnd yeelame tɩ nebã tara boom tara boomã yaa bõe yaa tɩ ninsaal mengã wotone wã. A bãngrã wakat ninga yaa mamsgo, a mamsdame a yɛla wakat b sã n pa mak bũmb f yamẽ wã, yaa f pa mi a sõma ye. La rẽ zug menga m tɩd tɩ sebr sõngo a goma yel-kãensã goama, a Zeezi meng noor goma yel-kãensã goama tɩ dũni wã a saabã sã n wa kolge, ad yɛl sẽn na n yã sabab nambã na n yɩa wʋsgo. Zab na n zĩndame, dũni wã na n zũndgame, nebã na n zĩnda namsg pʋgẽ, Kirist nebã b na n nams-b lame, aya na n yɛ kom, na n yɛ ko-yõodo, aya la rẽ pʋgẽ wã me yeelame tɩ zɩrem be bãngd me n na n zĩndi. Wala la sã n yaa ne tɩrengmo sẽn karemdẽ la tẽeda pa rat n yeele tɩ Wẽnnaam sẽn maana a na n yika daar yembr bala n sɩd pãb n bõome, aya tɩ fãa yɩ lebg n yaa sara woto wa bũmb pa zĩndi. Ayo, tɩreng tagsdame tɩ dũni wã na n lebgame wala b bõnd ned sẽn pags me n lebgda zomba, lebgda t'a lebg bũmb a to. Donc a na dũni wã na n lebgame, dũni wã a na n paama yelgre, na n lebga dũni paal. La rẽnda yaa Wẽnnaam meng tʋʋmde, a vʋʋsem sõng tʋʋmde. Donc sã n yaa Wẽnnaam tʋʋmde, d tõeme tʋgame n kõ Wẽnnaam sɩda. Dɩla yaa woto la tagsda dũni wã na n lebgame n toeeme. Bon, la tɩrengmo sẽn yaa maag n meng la tags zulung soaba yeelame tɩ a tõnd pa mi Wẽnnaam na n maana wãna wãne la a lebg dũni wã ye. Donc rẽnda yaa Wẽnnaam n mi rẽnda. La d sẽn tẽed la d mi yaa tɩ dũni kãngã nenga na n tekame n lebg bũmb a to ne a vʋʋsem sõng pãnga. Yaa woto la d sẽn tẽed. Dɩla rabeem pa segd n zĩnda pʋgẽ ye tɩ Wẽnnaam sẽn nongda la sẽn naanda, a pa naando n na n lebg n yem menemsd tɩ yaa wa d pʋs n pa zĩndi. Ayo, a naand lame tɩ d zĩnd ne bãmba ninsaalbã la dũni wã fãa d sẽn ne wã tɩ a lebgdo tɩ d wõneg yẽnda meng zãng zãnga. Wala yaa woto la d sẽn tẽeda. La sã n yaa ne tõnd tagsgã pʋgẽ, d bee d sẽn kelgd sɩbr sõngo, bɩ d sẽn karem sɩbr sõng la d sẽn kelgd karen-sa-nãmb sẽn n togsd yeelame tɩ dũni wã sã n wa satẽ, aya Krista menga nebã sã n wa kʋʋd n baood b mense, aya Krista meng na wa sigi, aya ne b naam goeel kẽeng n zĩndi, aya tɩ nebã tong taab n watẽ tɩ b kao b bʋʋdo, aya ned fãa wa togsa sẽn maane, aya bɩ ned fãa wa tar tɩ b yiis fɩlem, fo vɩɩmã fɩlem kãsenga tɩ yãmb zĩ n get n yel nins fãa fo sẽn solga na n yaa vẽeneg fasɩ f zugu. La d tõeame tõnd tẽebã sẽn zãmsd tõnd sɩd-sɩdã pʋgẽ, Krista na n lebg wa yam bɩ la b sã n wa, b na n maana bõe, b na n maana bõe ne tõndo? Oui, sã n yetɩ tõnd tẽebã, d tẽedame tɩ Krista na n lebg n waame. Yẽ yaa yɛl sẽn yaa vẽenega, Krista a na n lebg n waame tɩ yaa sebr sõng menga n togs rẽnda. Zeezi menga yeelame tɩ na wa yã ned biiga t'a wat wala yĩngr saasã zugu, wata ne pãng la a wata ne ziiri. Yã tɩ yẽnda évangile pʋgẽ, a Matthieu évangile wã sak 14 gomd lu-pistã, tɩ a Zeezi a zãn doobã raare, karen-biisã sẽn wa n tigme tɩ b ne t'a a zẽkdẽ, malegsã yeela b sẽn karen-biisã tɩ yãmb pa ne Zeezi wã yãmb sẽn ne t'a loogd wã to-to ninga wã, a na n lebg n waa wotone. Tɩ rẽ poore karen-biisã tʋm-tʋʋmdbã sẽn koe-noogã moonego, bãmb me b ra tẽedame tɩ Krista na n waame, la b pʋs n sagendame tɩ b segl b mens tɩ Krista na n sɩd wa yame. Tɩ Krista meng na n yeela bõndo yel-pukr sebrã pʋgẽ, ade m na n waa mosmooga. Dɩla Krista waanga d tõe n gãda yẽnda tɩ yaa bũmb sẽn yaa vẽenega. Ok, y barka. M tẽegda d kelgdbã tɩ d be yaa tõnd tẽebã pʋgẽ sõsg kãseng zugu d sẽn mi n maan dimanche fãa yaa radio kogl zãnga la yãmb sẽn kelgdã. Y tõe n paama d sõsgame saagr maama Mariam sõng radio wã zugu. D rũndã sõsgã kʋɩ zugã yaa dũni wã saabo, Krista waango la bũmb ning sẽn na n maane dũni wã saab wakat sã n yaa ne tõnd tigim tẽebã pʋga. Yaa l'abbé Patrice Sawadro la d sõsd n taaga bãmba n lagsd yɛla sɛɛla n togsdo tɩ kẽed d sũuri la sõngd d tẽebo. Dɩl sokr sẽn tar n na n sok auditeur nambã fãa yĩnga yaa tɩ b yeelame tɩ Krista sã n wa d fãa na n lebg n vʋʋgame. D gomda yĩns vʋʋgr yelle, yẽ wã yaa yell sẽn yaa yell solgr kãseng tõnd yĩnga, la tõnd Kirist nebã fãa pa wʋmd yel-kãngã võor ye. Aya, yĩns vʋʋgrã rat yeelame tɩ bõe la ya wãn wãn la d na n vʋʋge n tõog n seg Krista sẽn watã? Yĩns vʋʋgrã me a leb n yaa tõnd tẽebã bõn-kãsenga, yaa tɩ wala Krista sẽn vɩɩmde n ki la a lebg n yiki n be vɩɩm pʋgẽ ne a yĩngã, tõnd me yaa pʋlem kãngã la Wẽnnaam kõdo tɩ Krista me yetɩ yẽ bas n kõonde ninga fãa pa rata menem ye, na n vʋʋga la dũni saab raare. Dɩla tõnd wõnda vʋʋgrã yaa Krista meng noor paɛm gomde tɩ Krista yeele ade yĩngr la tẽng loogdame la mam goamã pa loogde la tɩ yem tɩ bũmb sẽn yaa sɩda. La vʋʋgr ning sẽn pʋlem tõnda, y sã n dat n bãnga võore, bɩ d ges Krista sẽn vʋʋg tɩ yaa to-to ninga. Krista a yikame ne a yĩnga, la yĩnga sẽn lebg pẽgr yĩnga, sẽn lebg bark yĩnga. Wala dat yeelame tõnd sẽn be ne yĩng ninga d na n yika ne la a pa na n yee wala dũni pʋgẽ ka yĩnga, yĩng sẽn tõe n namse, aya ning sẽn tõe n ki, aya yĩnga sẽn tõe n pag roog t'a pa tõe n kẽ. Ayo, d sẽn yikd ne yĩng ninga lebga wala Krista yĩnga sẽn n tõe n bɩ zĩig fãa. Tõnd sɩɩg ne yĩnga na n kell n lagma taaba tɩ b lagengã pãnga yɩɩd wala tẽng zuka wã, tɩ wakat ninga tõnd yĩngã pa sak tõnd sɩɩgã sẽn dat la vʋʋg ning sẽn watã wã, yĩnga ne tõnd sɩɩgã b na n wʋma taaba, b na n lagma taaba lagem sẽn yaa pidung, wala Krista me wala Wẽnnaam Ba sẽn maan ne a Zeezi wã. Donc yaa vʋʋgr kãng la d sẽn tẽeda. La d sã n vʋʋge, d yaa neba sẽn tar yam, neba sẽn tar raabo, neba sẽn wõnd Wẽnnaam. Wala yaa sagr kãng la d sẽn tara Krista sẽn pʋlem tõnd. Ok, tõnd d miyame tɩ tõnd yĩn-tãndã b ningda la yaoogɛ, aya t'a a be be n gẽegd yĩns vʋʋgr wakato. D leb n le miyame tɩ Krista sã n wa tõnd yĩn-kãngã na n yikame, la yaa yɛɛla tõnd sɩɩga be n gẽegd Krista waanga n na n wa yik tõnd yĩngã tɩ d tõog n sega. Bon, sokrã yaa sok kãsenga la d neeme tɩ sɩɩga pa kiide, sɩɩga pa kiide, yaa yĩngã n kiide n lebd tẽng tome. La baa sẽn lebda tẽng tom wã me, a Zeezi yeelame tɩ yãmb zoobgã baa a yembr meng pa na n menem ye, y na n lebg n yika ne fãa gilli. Dɩla tõnd sã n ki tɩ d yẽng kẽ yaoogẽ, bɩ da ninga meng nina yĩng pa kẽed yaoogẽ wa, nina yaa rũm sẽn wõbe, nina yaa koom sẽn dɩ ninga. Donc la sẽn sõs n yalg fãa, yĩngã lebda tome. La wakat kãngã sɩɩga zoe n bee Wẽnnaam nengẽ tɩ baa tõnd kũumã wakat menga sã n mikame tɩ d segdame n zĩnd Wẽnnaam sɛɛgẽ, d zoe n tɩ d yẽ maasem. Sɩɩga zoe n baa Wẽnnaam nengẽ n gũud yĩnsã vʋʋgre. Yaa yẽnda n so tɩ tõnd neb kẽere zoe n be be tɩ d boond tɩ b yaa nin-sõmse. La d mi yaa b yaada zĩig we, la yaa b sɩɩg sẽn zoe n vʋɩ ne Wẽnnaamã tɩ rẽnda yaa sɩda la n kɩtde tɩ b tõe n maneg tõnd yelle dũni pʋgẽ ka, bɩ tɩ d pʋʋsd-b lame, gom-neb tɩ gomd wã, bõosd bũmb tɩ b kõtd wã. Donc rat n yeelame tɩ b zoe n bee ne Wẽnnaam, wala. Ok, barka, yaa sʋk bɛɛda sʋk kãsense sã n be be. D tẽedame tɩ mosã tɛka na n paka d telefɔnã tɩ sẽn wa n dat bɩ b boole tɩ d na kell n dɩk ba, d na kell n sõs neba. La d sõsga kell n debda taoore tɩ d gẽegd auditeur namba tɩ b boole. M tẽeg numéro wã tɩ y fãa tõog n le paame, yaa 03 17 27 27, 0 3 17 27 69, leb n le paas 69. Dẽ y tõeme n boole bɩ Facebook zugu, y tõeme n bas y sokra beene tɩ d na sõng d na mak lekre n gese. D miame tɩ l'abbé Patrice sã n be ka tɩ d sõs ne taabã, b tõeme n lek sokr ning fãa yãmb sẽn na n leka. L'abbé Patrice, wakat kẽere tõnd mi n wʋmdame tɩ b gomd kɩɩm namb yelle, sã n yaa ne tõnd mosã tẽeb pʋga, b yetame t'a zagl boondame t'a zagl tʋʋle, a zagl kɩɩma bɩ a zagl sɩɩga, ay tɩ bab mum kũum tõeme n ket n yãt t'a sɩɩga. Sã n yaa ne tõnd tagsg ne dũni saab la d sẽn boond tɩ yĩns vʋʋgrã bɩ Kiristã sẽn na n lebg n wa wã, est ce que tõnd tõeme n tẽ yel-kãnsã fãa bɩ d tõeme n kell n dɩk rẽnda fãa n kẽes tõnd tẽebã pʋgẽ tɩ saagre aya tɩ d ket n gẽegd Kiristã waagã? Bon, tɩ m tẽedame tɩ dũni wã yaa wa tar buka yiib kɔa, tõnd dĩnã sẽn ne la tõnd dĩnã sẽn pa ne, tɩ tall tɩ bõn-vɩɩlse n be tɩ tõnd dĩnã pa ne, tɩ bõn-vɩɩls be tɩ tõnd dĩnã ne. Alors, yãmb sẽn sok ninga gomd kɩɩmse yelle, rat yeelame tɩ makrã yaa wala ninsaal bʋgrã yembre a sẽn ki wã poore n ket n be be t'a be wala dũni wã pʋgẽ n tõe n maan wa namsda ninsaalba, a lebga wala bõn-yoog kɔa. Donc ned sẽn zĩnd dũni wã pʋgẽ sã n pa yɩ wala nin-yoogo, bon, a soab sã n wa ka be tɩ a yĩngã bʋgrã yembre me yaa sɩɩg la b na n boolẽ, yaa bʋgɔ la bɩ yaa tʋʋl la b na n boolẽ, tɩ yẽ soabã be be n kell n gilgdẽ tɩ yaa wa namsda nebã, lebg wala rabeem bũmb kɔa. Alors, tõnd tẽebã pʋgẽ d miime tɩ Sʋɩtãan be be lame, la sã n kell sɩɩsa b yaa kɩɩm nambã yelle fãa sẽn maan, tõnd pa sẽd n maan rabeem yel-kãngã pʋgẽ ye, tõnd pa sẽd n maan rabeem. Tõnd sẽn mi bala, ninsaalã sã n ki, sɩɩgã lebda Wẽnnaam taoore, la d pa tẽ tɩ Wẽnnaam sakdame tɩ tõnd sɩɩgã lebg n wa lebg wala Sʋɩtãana n be ka ne n gilgd n tʋʋm tʋʋm yoode. Yẽnda pa be tõnd tẽebã pʋgẽ. Dɩla tõnd segdame n yi kɩɩm nambã la bõe rabeem pʋgẽ, tõnd segd n yɩa beene tɩ baa Sʋɩtãan meng sã n be be, Sʋɩtãambã b pãng pa yeel Wẽnnaam ye. Yaa woto la a Piyɛr na n yeele bũmb ned ning sẽn be tõnd pʋgẽ wã, a yɩɩda sẽn be dũni wã pʋgẽ. Voilà, donc sẽn sã n bãng rẽnda vẽenega, tõnd na n yɩɩ rabeemã pʋgẽ, voilà. Barka le sʋk kãsenga, dũni wã saab na n yɩa dabore la bɩ? Sʋk yaa bala sʋk kãsenga. Bon, tõnd neem sẽn tɩ neb n tar raoodo n kõt dũni wã saab raare la n 2000 la b reem tɩ na n saam la 2025 me d wa wʋma vũn-vũn t'a na n saame. Bon, tõnd yẽ yʋʋmã pʋgã wa la d zoe wʋma la sẽn ta noorã yiibu la yel-kãngã zugã. Kirista meng ne sẽn yaa bãngda n yaa Wẽnnaam n mi yɛla fãa wã, Kirista yeelame tɩ yẽ mengã pa mi a saab raare, yaa Wẽnnaamã ba yembr bala n mi dũni wã saab raare. Tigimgu me yeelame tɩ pa mi dũni saab raare. Donc yaa wa Zeezi pa tags tɩ yaa tɩla ye t'a togs tõndo dũni wã saab raare. Auguste sõng me yeelame tɩ d sã n bao daarã n na n bãnge yẽnda yaa bũmb sẽn pa zems tõnd wakat kãngã tõnd pa na n vɩɩmda wala Wẽnnaam sẽn dat. Dɩla yaa seglga segl f mengã, yẽnda la tɩla ye. Ok, ned n be auditeur a yembr n be bãngã zug d na n dɩka lame. D'accord, ok. Allô? Allô? Oui, d kelgda yãmba. Oui. Ok. Tõnd moondame tɩ Kiristã na n lebg n waame n kaoos n wɩɩla sẽn kɩ pʋʋsgo, la nebã na n vʋʋgame tɩ b kao pʋʋs la sẽn pa ki bã. Bãmb yʋʋr na n tɩ lebga wãn wãn to, parce que weelame tɩ sẽn kiba na n vʋʋgame, yĩngã na n lebg paam yĩng sẽn yaa yɩlgemde, la sẽn pa kiba, bãmb nengã na n yɩ wãn to? Ah, donc bon. Barka aya la be wub sokra la. Donc dat yem tɩ sokra b sã n gese, yaa wa Kirista na n waame wa mik tɩ neb n ket n vʋɩ. Donc neb n ki la na n waame wa mik tɩ neb n ket n vʋɩ. A Pol sõma meng ra n tagsda woto wɛ tɩ barg sã n feebe tɩ kũumba yik, tõnd sẽn na n ket n vɩɩbã. Wala yẽ me tagsga wotone. Alors bũmb sẽn be be yaa wa y pa na n tõog n togs vẽenega wakat kãngã na mikame tɩ neb ket n be dũniyã kãngã pʋgẽ vɩ bɩ neb ka be. La sẽn mi bala yaa tɩ toeengã sã n na n wa ra toeeme, sẽn wõnd yaa vɩɩm n be tẽng zug kaane, wala tõnd sẽn ne t'a yaa bũmb ninga wakat kãngã yẽ pa na n zĩndi. Wala sẽn wõnd yaa vɩɩm buudã, sã n yaa Krista waanga, yaoolem waanga sẽn na n kao buudã fãa wã, wakat kãngã pa na mik tɩ sɩd yaa na n yaa lebgr wɛ sẽn yaa lebgrã dũni wã sẽn yaa to-to ninga, a pa na n yɩ wakat kãngã pa na n yɩ woto wɛ. Donc yaa lekr kãngã bala n sɛg n lamda tɩ bala n togse. D'accord, donc neb nins sẽn pa kibã na n yɛb nin-piig zugu. Voilà, na n yɛb nin-piig zugu. Voilà, sã n mik tɩ neb pa ki, na n yɛb nin-piig zugu. Bon, pa tõe n yetɩ Wẽnd na kɩt tɩ mikd la bon d na maana wãna Krista waangã sã na n yɩ beoogo. Monsieur Nestor Bonkongo ye bɩ d segl n gẽege yɩɩd nin-piig zugu, tõnd na n paama a waangã live a sẽn wa na mik b rem haya d fãa na n nekame wala la be sẽn yeelã, tõnd fãa na n neka d yaadẽ wã aya n seg Krista n ges tãblem sõng nenga. Barka, monsieur Bonkongo, yãmb sʋkra ra kʋʋga a la be sẽn da sõsd ne tõndo aya Krista waangã zugu la bũmb ning sẽn na n yɩa dabore, na n yɩa wakat bʋgo. La be ra zoe n da togsda tõndo tɩ d pa tõe n bãng b waangã daar tak ye. Krista menga b pa paam bãng ye la yʋʋmã noorã neb wʋsg n yik n togsdẽ n yãkd dat namb n kõtẽ ay tɩ kẽesd d rabeem. Ya sɩda, dɩla d na n kell n kũmba man n yeele tɩ dũni wã saab daarã, a daarã a data woto wã, ayo, d pa mi ye, tigim pa mi, tigim pa karemd n kõt wakat kãngã ye, ayo. D'accord, pʋʋs tɩ barka d wakat nambã tara kẽna zoe yaa t'a yaa lɛɛr tõnd la d sẽn be d sõsgã pʋgẽ wã, d na n kẽnga la ne taoore baasg sʋkre tɩ d yaool n wa kʋmbe. La b yeelame tɩ Krista waanga b na n waayame n bʋʋd tõnd fãa bʋʋdɔ, buudã na n yɩa wãn wãna la est ce que d segdame n zoe n digd rabeemã yĩng bɩ? Ned sã n wʋm buud kɩbare n pa tɩ ra-pɛleng tõeme n gãe nana nana woto ne sɩɩ ye. La d pa mi vẽenega a na n yɩ wãna wã ye, la tara vẽenemã zugu. Évangile sẽn kõte Matthieu évangile pʋgẽ sak 15 wã zĩigẽ, Krista n yetã na n waame ne malɛgse na n zĩndame la na n welga ninsaalbã wala rũm-kɩɩmbã sẽn welgda rũms kɔa. La sã n gese bʋʋdã, Krista pa wa wala n bool fo n togsd f zug n yell f maana woto maana woto, ayo, ya ned fãa gill n togsda yɛla. La tɩ yeelame tɩ bõe, yaa tõnd vɩɩmã n pukda meng wotonde n lakd wala sebre tɩ tõnd mengã tõe n gese tɩ Wẽnnaamã me getẽ tɩ yaa tʋʋmã n kaooda d bʋʋdã. Da tɩ l menga tõnd yeelame tɩ yaa ned fãa yelle kaooda meng bʋʋdo. Donc tõnd tʋʋma na n wilgdo d lebda goabg bɩ d lebda rɩtgo. Voilà, donc segdame n ges yɛla woto. Tõnd sã n pa ges yɛla woto, tõnd na n wa yeelame tɩ yaa ned n kẽes tõnd bugmẽ bɩ ned n kẽes tõnd arzãne, ayo, yaa d mense bʋʋdã, ned fãa n bʋʋda meng bʋʋdo. D'accord, y barka tara seem tɩ d pɛleng wa n yikme bɩ wakat kãngã a sigsda pɛlenga b sã n gomd bʋʋdã, d fãa zota rabeem tɩ ned fãa pa me sẽn maane bɩ ned fãa mi yaa sẽn maane la rebd bʋʋdã zĩigẽ. Dat n paasa bũmbo, d pa segd maan rabeem. Ne baa buud kãensã ye tɩ d mem tɩ Zeezi yaa Wẽnnaam la b yeelame tɩ Wẽnnaam yʋʋra to yaa nimbãan-zoeere. Voilà, nimbãan-zoeere, l'autre nom de Dieu, c'est la miséricorde, quoi. Baa tõnd sã n tʋm tʋʋm tɩ yaa sõma dũni kãngã pʋgẽ tɩ waoogẽ baasgã yaa Wẽnnaam nimbãan-zoeerã n na n maan wãna n sõngdo. Sã n mikame tɩ d vɩɩmã pʋgẽ tʋʋm yoodo la yel-wẽn ka tek zĩndame, yaa Wẽnnaam nimbãan-zoeerã a kell n tõe n fãagd lame. La tɩ yeelame tɩ dũni wã pʋgẽ tõnd sẽn tõe n maan bõn-sõngo, bõn-sõma tõnd sẽn maanda baa b yaa bãanego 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 tɩ tõnd meng me yetẽ tɩ sẽn maana pa seke, a Zeezi Kirista nifẽ yaa bũmb sẽn waoogɛ. Tʋʋm sõngo bas yaa bilfu yaa bũmb sẽn waoogɛ. D tẽedame tɩ bʋʋra raare Wẽnnaam pa na n gese tõnd yel-wẽna n yɩɩda sẽn get tɩ d tʋʋm sõma wã ye. Donc d tõeme n tẽ tɩ Wẽnnaam yaa nimbãan-zoeta. A bõndo adresse sõng kõt la kaset kãngã ned a yembre yaa nin-kʋʋs kɔa tɩ b maane tɩ wa kao bʋʋdɔ n na n kẽng n tʋg n kao kɔa. Donc tɩ adresse sõngo sã n kẽng mens wakat fãa gɩda pʋʋsda rao wã yĩnga, pʋʋsda rao wã yĩnga, pʋʋsda rao wã yĩnga. Donc t'a hal t'a wa tʋl n tẽeda tɩ baara wa ne a yel-wẽnã sẽn kẽgemã fãa yẽnda pʋʋsgã la tigengã pʋʋsgɔ daar fãa pʋʋsgã na n kɩtame tɩ rao wã na n paama fãagre. Dɩ la tõnd sã n pa tẽ Wẽnnaam nimbãan-zoeerã n tẽed d mense, yẽnda yaa bũmb sẽn pa zems. D maana d pãng sẽn tõe Wẽnnaam pids sẽn kella wala tẽdame tɩ sɛd n gãda yel-kãngã sõma. D'accord, pʋʋs tɩ la barka. Tẽegda kelgdbã gilli tɩ d be yaa radio kogl zãng zugu. Neb kẽer me tõeme n kell n paamd sõsgã Facebook me zugu. D pʋʋsda neb nins fãa sẽn n kelgd b tõndã la neb nins fãa sẽn n sogs b sogsre sẽn bool b ka, d pʋʋsda b fãa barka. D sõsgã yaa dũni wã saab daar yelle la d sõsda Krista waangã me yelle la d sẽn segd n maan bũmb ninga n gẽeg Krista wã me yelle. D na n kʋmba d sõsga woto d na n deng n kõ yã la bɩ Patrice t'a togsa a yaoolem koeese tɩ d yaool wa kʋmb d sõsgã tɩ wakat namba tayame. Monsieur l'abbé Raoul, mam sũur yaa noogo datame n pʋʋs barka, pʋʋs barka yãmb boolla yĩnga, pʋʋs bark me sõsga sẽn paam maana yĩnga. Datame n pʋʋs neb ninsã fãa gilli sẽn kelg b tõnd hal émission sɩngre wa tʋg n ta wakat kãngã. Wala d kota Wẽnnaam bala tɩ d sẽn paam n pʋɩ ne taab bũmb ninga a yɩ bũmb sẽn na n sõngd d tẽebã vɩɩm pʋgẽ tɩ d sẽn gomda yaa tẽebã manegr yelle la d sẽn gomda. D sã n paam yel-kãensã tɩ yaa vẽenega, a yaa wala vẽenem sẽn kõ tõnd daar fãa vɩɩmã pʋgẽ. Dẽ la pʋʋsd fãa gilli kelg sõngã yĩnga la m kell n kotame tɩ Wẽnnaam ning y fãa gilla barka la tẽebã d sẽn tar daar fãa nangrã bɩ d paam n dɩ a yõod daar a yembre. Barka la bɩ Patrice Sawadgo. D pʋʋsda kelgdbã fãa barka la neb nins sẽn get b tõndo Facebook zugame. D pʋʋs-y la barka. D sõsga na n kʋmba woto tɩ zaabrã d fãa paamame n bãngẽ tɩ dũni wã tar n debda saab zĩigẽ yaa tõnd tẽebã n wilg tõnd yel-kãnga la dũni wã saabo pa yeel beedo tõnd sẽn segd n zoe rabeem ye. Dũni wã saabo yaa sɛka ne Wẽnde nonglem sɛka n kɩt tɩ tõnd segd n vɩɩmd d tẽebã ne bas yardɔ la d vɩɩmd d tẽebã saagr pʋga n yei Krista na n lebg n wa yame la b sã n wa pa sẽn na n sɩbg tõnd ye, yaa sẽn na n deeg tõnd fãa n kao ned fãa bʋʋdɔ nonglem pʋga la nimbãan-zoeer pʋga. D me yame tɩ d kɩɩdb nins fãa sẽn deng b tõnd taoorã d fãa na n wa lagma taaba n yik n seg Krista raar n kãsem kãnga. Yaa rẽ n kɩte tɩ d vʋɩ tẽeb kãseng pʋga, tɩ d vʋɩ saagr kãseng pʋga la d tall d tẽebã t'a be biing zugu tɩ Krista sã n wa b wata rũndã, b wata beoogo, b wata ka ne yʋʋm tusri, ka ne yʋʋm tus koabga bɩ d fãa tõe n yik tɩ d sũur kegme tɩ d tik bãmb nimbãan-zoeerã n kẽ b rĩng kãsengã pʋga zãmaan tõt saabo. Dɩ la d pʋʋsda kelgdbã fãa ne kelg sõmde. D pʋʋs-tɩ la barka, pʋʋsda ned ning sẽn baoola wã, monsieur Bonkungu, barka. D leb n le pʋʋsda neb nins fãa sẽn zĩnd b masĩn namba zĩig, Bertrand Joël Sia, Blaise Liliu, leb n paasa a Zakari Kinda n kɩt tɩ sõsga tall ra sãnd woto. Sã n baasga yãmb fãa yʋʋr yĩnga, d pʋʋsd la be Patrice Sawadgo, neb kẽnd kẽnde la barka. Wẽnna pids y tẽebo, Wẽnna kell n paas y bãngre tɩ wat n vẽnegd tõnd kelgdbã radio kogl zãnka bɩ la m saam-biisi y barka ne dimaasã. Wẽnna kõda yopoe ne laafɩ la sũ-noogo tɩ leb n le seg taaba sõsga to zugu. Y barka. Sẽn pa tẽedã la ned biiga na n wa ye. Rapa bobe-yã, kamba bobe-yã, sẽd bobe koe. Sẽn zĩnda no-we wakatã n wilg ned biiga waoongo sẽn na n yɛ soaba ye. Bobe n dõb n ye kamba tɩ ned biiga waoong yaoome. Pagba bobe yã, sa-kẽngã sẽn wa n dag n nan pa ning wã, b da rɩtame la b yũud n tɩgda ye tɩ rapa rɩgsd pagba, tɩ pagba kuiis rapa yɩ woto n tãaga no-we sẽn kẽ koom kogl kãsenga daare nin-kẽem sã n bobe. Yãmb sẽn kelg sõsg ninga d tẽebã pʋgẽ, sẽn sõng b ne yãmb sõsga Alabe Sévère Ouédraogo, masĩn nambã zĩigẽ Ismaɛl Ouédraogo. D tẽebã pʋgẽ yaa yãmb sõsga dimaas.